Italië, Daniels. Ja, oké, dan moet het toch. Zo. Set your left arm inside. Ushers give grab, clear this hand. Try to get this left arm back inside. Drive the triangle. Shoot it. Keep your head down, but down. Frame, rather push him away. Get your right hand back in. Yes. Elbows back. Caution the dart. Look away, look into us. Go belly down, belly down, belly down, belly down. That's belly up. The opposite way. Frame on the head.
Ready up! Free your legs, turn belly down. Okay, free your legs. Keep your right leg free. Yes, McDonald? Push his hips away. Push the hips. Push the hips, yeah. Disconnect his legs from you. Use your right elbow. Yes, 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 get his right leg free, yes. Well done. Find the fingers. Yes, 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 yes. Beautiful. Get your right leg free. Pressure, pressure, pressure. Well done. Now breathe. Take a breather. Establish position. Free your right leg. Very good. Take your time. Hit the chest. Sit down.
start. Christopher.
Baltasar, there. Kamil Isak. Now, have to, because they should have at least 5 minutes between rounds. Isak.
Ég er ekki að djóka, þessar 8 sekundur, þetta var svona eins og 38 sekundur. En einn spurning. Með tíman á milli, það er ekki bara að keyra það. Það er ekkert. Kristján, Ítali. Skrifaði niður hérna, þú veist, já, svona.
Ítalinn Kristján Klaas. Aaron González. Þetta er bara for the submission of the it's just because I thought it didn't well. Já. Aaron. Og sérstaklega fyrir mínus 2 ár. Aaron Piubi. Aaron Piubi. Hann er reynslu heldur en 2 ár.
á morgun? Ég veit það. Það ekki í dag. Við höfum að bæta við. Já, jú, það bara svona. Jú, örugglega. Ef það við viljið, þá liðið. Við viljið með veginn. Já. Viljið okkur. Það nóg. Þú mætir? Nei, ég að bregðarbreyta úti. Ég bara kvíla og bara versta erfast að sé nokkuð búið að geta á yfir. Kvíl í viku. Ég fór eftir að 15 daginn og træja fyrir þetta. Það var breytt. Det var sådan at man antager at se os.
Full
Brawo,
Bitte
Okej,
Stökk. Þetta er mjög heimur. Já. Það er ekki sérna þetta.
Quando era a Roma? Ah, perché quando era a Roma
Kom hit! Jimmy!
Já, ok. Það er alveg fyrir þessu gamla. Það er 10 mínútur. Hvað sér þið? Grazie.
Hérna megin? Já, ég meina það. Já.
Já. Ég ætla að mæta vellulega. Já, ég sá það, það var ekki bara mæti í hjálpunum. Mástu öllur. Þeir það sem er að verða. Já. Það kemur þetta álæg. Menn þurfa svo saman. Jú, þetta er alveg að fallast. Já, held svo ekki.
Getur að spila aldrei Já, ok, já. Þetta var svo fyndið að ég hugsaði bara að því ég man að því svo myndi ég eftir bara ég sé mynd af þér áður. Ég þú mér síma með mynd af þér við fórum bara tónleika saman. Já, en ég hugsaði bara ég þekki það mann hérna í gegnum þetta. Það var ógeðslega fyndið, sko. Það var hana, við vorum að vinna á sama tíma og fórum þarna í smá stund við fristihús. Já, ís. Já, og var hana var upp í staðinn Keingsgård. Það sé eitthvað að bósa og kom sér aftur. Já. Það var brasi á þessum. Já, maður heyrði alltaf voða sketchy hluti frá þeirri starfsemi, sko. Það var svona, oft eru bara ísbúðir og bakari. Það eru bara voða sketchy starfsemi þar. Það er fínt bakari á Kallabæri. Já. Kallabæri og Kallabæri. Þegar ég er að vitna í bakari í Mosó og segja alltaf Kallabæri. Já, ég fór mér ykka í Kallabæri. Þau eru bara, ha? Nei, fyrir ekki að það er Mosó bakari. Ég er fastur í Kallabæri. Ég elska... Til ég að byrja að borða það. Hver hefðu kleinuslíkina? Stendur hér, sko. Ég má bara ekki borða þetta. Ég veit að hún er kleini. Tókst þú sjónvarpið úr sambandi? Lága, Nei, hinn saman. Þú vantar snúruna. Nú? Takk fyrir hjálpuna hérna. Spurðum við ekki bara að setja alveg fyrir þetta í horf. Það var hugmynd. Nei.
Þetta var nú greiði. Þetta er það sem ég samt með þetta. Röð. Það var gott mót í það, Andri. Skilulega vel gert. Til að sjá hérna, sko, einn tímpúndi þá satt spenni eiginlega á myndavélina. Aha. Og hérna, ég veit ekki alveg hvernig hérna, þú veist, þegar ég stilti hana aftur, þá veit ég ekki hvort hann hafi verið eitthvað off eða ekki hérna. Já, hún virkaði mjög flott þegar ég kíkti svo inn með allavega. Nei, á þessast á hérna, þá var á hérna, Já, hinni. Já, já. Ef var hlaðið inn í þessu vídjói, snöggast, eða... já, það er spurning bara. Þetta hérna, svo kíkja það. Hvort þú það, ég get bara farið inn í þetta. 16-12. Ég skal bara, við tekið það bara hérna.